Witajcie moi roztomili. No, po ostatnich filmikach doszło do wniosku, że niektórzy słuchają tego, ale nie słyszą swojego godu. Albo nie forsztelują, choć gadają, że są Ślązoki, ale to tak, aby głuchemu serwu zgodać. Ja godzę o tym, że nie wolno segregować ludzi, a oni myślą, że ja jest przeciwny szczypieniu. Nie, ja jest przeciwny segregowaniu i tworzenia takiego dobrowolnego przymusu. Bo nie ma nic gorszego. Państwo, każde państwo, a na razie to żadne nie zrobiło, ponoć Austria może coś podobnego zrobić, ale przed tym wszystko z pipcym. Może powiedzieć tak, dla dobra wszystkich obywateli wprowadzamy stan nadzwyczajny, o tym, że już godą jakieś 2 lata temu, i obowiązek zaszczepienia się przeciw temu wirusowi, który nas zabijał, bo on zabijał pieruchy dużo ludzi. Co prawda nie tak jak ospa, która w niektórych odmianach miała 60% zainfekowanych umierało. Jest dużo mniej zaraźliwy ten wirus i przede wszystkim mniej ludzi zabija. Ale każdy ma prawo się zaszczepić, albo każdego trzeba zmusić. Nie wolno segregować, bo jak zaczniemy segregować, to wybudujemy w końcu obozy koncentracyjne. A teraz i druga rzecz, drugi temat, który żech poruszył. To jest głupota wszystkich tych, co uważają, że za pomocą podpisanej umowy, dekretu, przepisu, nie? Nałożeniu podatków zlikwidujemy produkcję CO2. Nieprawda. Nieprawda. Tak samo nieprawda jest, że styknie fotowoltaiki, jakieś śmigła i będziemy wszyscy szczęśliwi. Ja mam powiem coś takiego, ja należę do siebie uważam za prawicowca, ale łońskiego roku przeczytał jak taką książkę wydano w 2018. Steven Pinker. Nowe oświecenie. Argumenty za rozumem, nauką, humanizmem i postępem. Tak, obejdzie się tak. Tu jest pieruchy informacji i z danych statystycznych opracowanych od czasu, jak się jakaś rzecz rejestruje, do dnia dzisiejszego i jakie będą przewidywania. I obalą mnóstwo mitów. Między innymi ten mit, że zabronienie produkcji CO w Unii Europejskiej to zbawi świat. Nieprawda. Bo jak mamy tyle produkcji CO2 na świecie, to Unia Europejska produkuje tyle. Więc nawet jak to zlikwiduje, to jeszcze zostanie tyle. A ino spowoduje regres w nauce, w gospodarce, etc., etc. Unia Europejska, jak i Stany Zjednoczone, jak i Indie, jak Chiny, jak Rosja radziecka powinni przede wszystkim poszukiwać nowych rozwiązań. I jak te rozwiązania są, to nie chować je, tak jak to robią korporacje, że kupują nowe wynalazki od naukowców i do szranku, bo na przykład muszą wykorzystać te takie gorsze. Za długo jest ochrona patentowa. A z drugiej strony za największe wynalazki niektórzy nie dostaną nic. Bo możecie taki przykład na Reichswestusie. Nie ma domu, jakby nie było Reichswestusa. Nie ma prawie człowieka w świecie cywilizowanym, który by Reichswestusa nie używał.
A tym, co go wymyślał, ani wynika nie dostał. Mimo, że była ochrona patentowa. Nie? Także patenty powinny być krótsze i powinno być coś takiego, że jak ktoś produkuje, to minimalny jakiś tam 1% zysku trafia do tego, kto to wymyślił i nie musi tego nawet patentować. No musi udowodnić, że to on był pierwszy, że nie, że ktoś tam się pod niego potrzebował. No, musi być jakoś to określone, bo należy się każdemu za swoją wiedzę zapłacić. Bo godzin zapłaty jest pracownik, każdy. A dzisiaj się to robi inaczej. Dzisiaj korporacje te największe pomysły chowają do szuflady, a dopiero wyciągają, jak już inni też tam coś zrobią, albo ochrona patentowa znika. Więc ta ochrona patentowa jest za długo. Do leków też. Bo nawet jak ktoś leczy i leczy skutecznie, to korporacje, te co robią dichty, czy inne leki, to starają się go zniszczyć. Żeby nie szło leczyć tą metodą, która na przykład dla wszystkich. Musimy z tym walczyć. Powiem jeszcze raz, szczególnie do młodych, którym się zdarzy, wszystkie rozumy pozjadali. Ten autor to jest lewicowiec. Tak, profesor lewicowy, bo na Harvardzie tam chyba nie ma prawicowych profesorów. Nie? Poczytajcie się ta książka. Zanim zaczniecie pieprzyć fleki, że zaczynało sprawę głupoty. Ja, do tych moich młodzików godą. Zanim zaczniecie na jakiś temat gadać, że zaczyna głupoty godą, bo nie tak prawda jest, bo tu następuje tego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A ja dalej potwierdzę, mimo że sam w tej książce napisane, co populacja na świecie będzie rosła jeszcze tak z 70 lat, a potem dopiero będzie spadać, to przypuszczam, że są takie siły, które chciałyby ta depopulacja już wywołać. A powiem wam po jakiemu. No niektórzy ludzie za długo biorą pędzyją. I niektórym zależy na tym, żeby te pędzy tak długo nie brali. Niektórzy wymyślili sobie, że zwierzątek nie będziemy hodować, bo lepiej jak będziemy hodować same mięso. Te probówki. No nie ma większej głupoty. Zamysł stworzeni przez natura czy Boga, jak tam w to chce, na tych, co jedzą i zielenina, ale i mięso, prawdziwe mięso, dobre mięso, bez jakichś tam dichtów, świństw, które nam teraz wciskają kajsiedo. Kaj wielkie korporacje robią wszystko, żeby ci, co richtig robią ta dobrożywność, ich uwalić, a my mamy jeść te największe świństwo, które nam wciskają i do którego nas zmuszają. Bo jak normalnie człowiek by zarobił drugie tyle, co dostawał na wypłata i racjonalnie by wydawał, to by nie kupował byle pierdoły, bo to nie. No 3 razy by się obejrzał, czy się werci kupić, coś co jest dobre, co smakuje lepiej, co poda na przykład, co beispiel do małego masaża, do małego piekarza, kupia prawdziwy chleb, kupia prawdziwe mięso i kupia prawdziwo szynka, richtig tak przyszykowano, jak szykowali to jeszcze starzyki. A nie pomalowany chleb, pomalowana szynka i potem zgaga, wątroba go boli i choruje i potem farmaceutyczne te koncerny się cieszą, bo zaś mogli wylać tam ton chemii sprzedać tym maluczkim. I powiem wam jeszcze jedno. Naprawdę, przeczytajcie się to, zanim zaczniecie pociskać fleki. Dobra? No, to do już zaś, z pomboczkiem.